Marahay na alda po sa Indo mga tugang. Tawag sa mga kakasalon. Enot na tawag, si John Patrick B. Basi, 27 anyos, soltero, kan numero 21, San Jose, Peñafrancia, Naga City, akin ni Efren Peñaridondo Base, asin Eden E. Banyas, buot mag-agom, Jane Silva Indaya, 26 anyos, Daraga, Kansona 5, Lote 12, Lagon District, Clopa, Calawag, Naga City, akin Alfonso Carion Indaya, asin Bebelita Reyes Silva. Si Cedric Senry S. Nebres, soltero, San Felipe, Naga City, akin Enrico Nebres, asin Maria Leticia Soriano, buot mag-agom ki Colin N. Serrano, Daraga, kan Bagtang Daraga Albay, akin ni Raglin Serrano, asin Consuelo Mangorali. Ikadawang tawag, si Levin John Bilin Oropesa, 31 anyos, soltero, kan Manga Street Liboto, Naga City, akin Abuel C. Oropesa, asin Maria Nilda B. Bilien, buot mag-agom ki Catherine Joy Guerreruela Lechoso, 27 anyos, Daraga ang Zona 2, Abilia, Villa Surabilla, Subdivision, Concepcion Grande, Naga City, aki ni Dipontong Efren Dichoso, asin Gloria P. Guerreruela. Ikatulong tawag, si Bobby John Henrik P. Morales, 35 anyos, soltero, kan 9th Industry, San Jose, Peñafrancia, Naga City, akni di Pontong, Placido Morales, asin Maria Luz Penolio, buot mag-agom ki Giselle Magas Francisco, 29 anyos, Daraga, Kansona 2, San Jose, Sabang, Naga City, akni Ricardo O. Francisco, asin Jenelita C. Magas. Si Ivan Philip de Chavez, 31 anyos, soltero, kan 34, Kaimito, Labibuto, Naga City, aki ni PNC, asin Annabel V. de Chavez, buot mag-agom kay May Antoinette Salis Tena, 30 anyos, Daraga, kan numero 84, Santo Domingo, Milaor, Camarinesur, aki ni Andre T. Tena, asin Emilita F. Sales. Si Arlan Hubert Prado Faurillo, 33 anyos, soltero, Kansuna 5, Malinisa Compound, San Felipe, Naga City, akin ni Hubert Linso Faurillo, asin Army Valencia Prado, buot mag-agom ki Vivian Angeli Coros Asotilio, 33 anyos, Daraga, kan numero 97, Barangay Abilia, Naga City, akin ni Vicente Belleza Asotilio, asin Veronica Monteroso Coros. Si Dave Chavez Cervantes, 34 anyos, soltero, Candeca, Granville, San Felipe, Naga City, akin ni Rolando Cervantes, asin Maria Socorro Chavez, buot mag-agom kay Ira May Punayo Ebasco, 29 anyos, Daraga, kan Daet, Camarines Norte, akin ni Arnel Ebasco, asin Jocelyn Punayo. Kung si isay man po ang may naaaraman na makakaulang sa pagresibin ninda nin banal na sakramento nin matrimonyo, tulos man po magdulog sa satong kora paroko o magdiyan sa opisina kan parokya. Salamat po. Malhod po sa pamibi, tumang sa paglakop kan COVID-19. Sa ngarang kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amang mahirakon, asin mapagmakulog, minadulo kami sa imo sa samong pangangaipo. Hinahagad mi sa imo ang pagligtas sa mo, tumang sa pandemya kan COVID-19 na naglalakop ngunyan, asin nagladara nin kagadanan.
Inahagad mi sa imong ngunyan, nalilinya kami, nin may pagkamuot, asin huli kan sa imong nakakaumay na kamot, mapara sa mo ang takot na darakan helang asin kagadanan. Maibalik ang samong paglaom, asin mapakusog ang samong pagtubod. Ipinapamibi niya mo, nagiyahan mo ang mga taong naghihinguwa sa paghanap nin bulong, asin sa pag-adal, kan paglakop kaining helang. Nagpapasalamat kami, huli kan mga bakunang na pagkanigong mahimo, huli kan sa imong mapag-antabay na mga kamot. Bendisyonin ang samong mga paghinguwa, na gamiton ining mga bakuna, tanganing mapundo ang pandemya sa samuyang nasyon. Ipinapamibi niya mo ang mga eksperto sa salud, tangani na sindaman, makatabang nin may maninigong kakayahan, asin pagmakulog sa mga may hilang. Walasan sa inda ang karahayan sa isip, asin sa hawak, kusog sa pagdusay kan sa indang sadiri, asin kaligtasan tumang sa kahilangan. Ipinapamimiman ang mga tinamaan na kanhelang, sindaman lugod na umayon tulos, ligtasan itong mga nangataman sa inda, warasan sa mga nagadan ang kapengaluan na daing kasagkuran. Itaong mo sa mong anbiyaya na maghinguwa para sa karahayan kan gabos, asin sa mga nangangaipo, lugod sa mong pagmangno, asin pagmakulog sa lambang saro, maghaawas sa mong unyan sa panahonin kasakitan, asin magdara sa mo sa pagwapagong buhay, asin kabanalan. Ini hinahagad mi huli kay Jesucristo, kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay, asin naghadi, kasarukan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. O banal na lawgon ni Jesus, San Jose Mabunio na esposo ni Maria, Nuestra Señora de Peña Francia, sa ngarang kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw mo na po. Ngunyan na Domingo sa tuwi apong sinisilibrar ang kapistahan kan Santo Niño. Tema, ang kapistahan kan Santo Niño, pinagsisilibrar niya to sa pagirumdom sa misteryo kan pagkaaki ni Jesucristo. Ang misteryong ini nagpapasabot na si Kristo naging arog sa tuya, naging tao man siya, alagad igwa siya nin dakulang pagkakaiba. Iniiwan sa iyang kalinigan nin puso asin man sa espesyal niyang misyon nin kaligtasan. Ipamibi niya to sa misa na siring kay Jesus bilang aki, kita man magkaigwa kan kalinigan nin kalag asin danay kitang magtalubo na may maimbod sa pagkuyog sa kabuotan ni Diyos orog na ang kabuotan makapagpartisipar man kita sa misyon nin kaligtasan. Ang selebrasyon kan banal na misa, pamamayuhan ni Reverendo Padre Godofredo C. Rueda Jr. Matindog na po.
Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Krisang kagunananta, an pagkamot kin Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasain nagabos. Asin sa saimong Espiritu. Matugang akontan sa tama kasalan, tanganing magkaning itang magselebrar, kan mabanal na misteryo. Durungan po kita, magusog, nag-uumpisan ako sa Diyos sa mga kamahan, asin sa indo mga tugang, na nakasala ko ni Makuri, sa isip taramon, sa gibo asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangandiya ko kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles sin Santos, asin sa inyo mga tugang, na ako'y paibi sa kaguran ng tag-Diyos. Maherak man lungod sa to, ang Diyos sa mga kamhan, asin pangapatawadan sa taong mga kasalan, daraon kita sa buhay na daig kasagkoran. Amen. Kaguran na Diyos, Cordero ka Diyos, akita naman. Ikaw na nagpapara ang mga kasalan at inaman. Nahiraki kami. Ikaw na nagpapara ang mga kasalan at inaman. Ako ang sumo at himahera. Tukaw sa to ka naman, kahiraki kami. Dahil kasanaan manang, kasanaan kagurangan, kasanaan uro kalangkan. Yesu Cristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan ng Diyos Ama. Amen.
Mamibig kita, inuko ang payo. Mamumuto na Diyos ang sa bugtong na aki, nagpakumbaba bilang sarong aki sa Nazaret. Asinagin makinuyog-kuyog ki Maria, asin ki Jose. Lugod, makaarong kami kan sa mga padara, na akuon ang sa imong kabutan. Asin makapaglingkod na may tunay na pagkamuot, urog na sa mga kasarilitan. Ini hinahagan mi sa ngalan ni Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Sa babasahon ngunyan, kita pinapagirumdom na magsarig sa liwanag tanganing madaog ang kadikluman. Ipinapasabot na pakasugon niya to ang paglaom asin pagkumawanta ang Diyos ninhuli taan sa liwanag na yaon Kristo, masirang sa sato, siring sa agahan. Nanyugon po niya to, ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Ang banwaan na naglalakaw sa kadikluman, nakakahiling nindakulang liwanag, nagliwanag sa diklom. Nagliwanag sa mga nag-eerok sa daga na pano nin hararom na kadikluman. Pinaurog mo ang sa indang kagayagayahan, pinadakula mo ang sa indang kaugmahan, nauugmasinda sa saimong atubang, siring sa mga tawo na nauugma kun panahon nin pag-aani. Siring sa mga nauugma kun binabaranga ang mga sinamsam. Huli takaanda kanaldaw ni Medyan, rinunot mo ang sakal na nakagabat sa iya, ang pamakol sa iyang abaga, ang pamalo ning nagpasakit sa iya. Huli taan gabos na gamit sa pakilaban sa lambang gubing, natumtom sa dugo, tinutong asin tinunaw kan kalayo. Huli tasarong aki, namundag para sa sato, an kahadean, yaon sa saiyang abaga. Ini ang ngaran na inaapod sa iya, makangangalas na parahatol, Diyos na makakamhan, amang daing kasagkoran, prinsipe nin katoninongan. Mahiwas ang sa iyang kahadean, na sa katoninongan na daing katapusan, para sa trono ni David, asin para sa kapangyarihan na sa iyang tinugdas, asin pinasarig sa katanosan, asin kabanalan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang bilog na kinaban, mag-aawit sa Diyos. Ang bilog na kinaban, mag-awit sa Diyos. Bagong awit, awiton sa kagurangnan. Huli kan sa iyang mga gibong ngangalasan. Nasa tuon niyang kamot, asin banal na takyag, ang kapangyarihan sa pagligtas. Ang bilog na kinaaban, mag-awit sa Diyos. Ipinahayag nin kagurangnan an sa iyang kaligtasan. Ipinahiling an sa iyang katanosan sa mga banwaan. Narumduman niya an sa iyang katotoohan, asin pagkamuot para sa harong nin Israel. Ang bilog na kinaaban, mag-awit sa Diyos. Ang kaligtasan nin sa tuyang Diyos, nahiling kan gabos na puro kan daga. Gabos na daga, magkukurahaw sa kagurangnan. Ikurahaw an sa indong kaugmahan. Ang bilog na kinaaban, mag-awit sa Diyos. Mga salmo sa arpa, awiton sa kagurangnan. Awiton sa tugtog kan musika. Sa tanog kan trompeta, asin hamudyong. Irokyaw an hade, an kagurangnan. Ang bilog na kinaaban, mag-awit sa Diyos.
Si Kristo iyo ang liwanag sa kadikluman naghikan sa Ama, na suminirang sa daga, tanganing tawan kita, nin kaliwanagan, nin isip, asin, kadunungan. Sa surat ni San Pablo, kita pinapagirumdum na maglaom asin magsarig kay Kristo bilang liwanag. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Pag-umawon ang Diyos, Ama ni Jesucristong kagurangnan ta. Iwinaras niya sa to diyang ki Kristo, ang gabos na bendisyon espiritual sa kalangitan. Bago linalang ang kinaaban, pinili niya kita. Pinili niya kita diyang ki Kristo, tanganing maging banal asin daing digta sa saiyang atubang. Pano ning pagkamuot, tanganing maging mga aki niya huli ki Heso Kristo. Susog sa saiyang karahayan buot, tanganing umawon ta ang kamurawayan min sa iyang grasya. Ang sa iyang grasya na balaog sa to, diyan na sa iyang namumutan. Kaya, puon ka nabarataan ko ang sa indong pagtubod kay Jesus na kagurangnan, asin ang pagkamuot na sa indong ipinahiling sa gabos na mga banal. Daing untok na kamo sa kong ipinagpapasalamat sa Diyos, asin kamo sa kong ginigirumdum sa sakong mga pamibi. Ikaulugod sa indo kan Diyos na Jesucristo na sa tong kagurangnan, Ama ning kamurawayan, ang Espiritu ning kadunungan asin pakasabot kung ano ang ipinapahayag, tanganing tunay siyang mamidbiran. Liwanagan niya lugod ang mga mata nin sa indong isip, tanganing mahiling nindo kung ano ang kayamanan kan kamurawayan na sa iyang ipapamana sa mga banal, asin kung ano ang kadakulaan kang kapangyarihan na ginamit niya para sa sato na nagtutubod. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po sa pagrukyaw kan marahay na bareta. An kagurangnan mapasindo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan oras na yan, nagdulok ang mga disipulos kay Jesus sinagapot. Isa ang pinakadakula sa kahadean ni langit. Nagapod si Jesus in sarong aking sadit. Pinatindog sa tubang ninda, dangan nagsabi,
Sa katotoohan, sinasabihan ko kamo, kundi kamo magbakle asin magin siring sa mga aking salit, dainanggan kamo makakalaog sa kahadean ni langit. Ang sayman na nagpapakumbaba, siring kan salit na aking ini, iyon pinakadakula sa kahadean ni langit. Ang sisayman na minaako sa arong kaining aki sa ngaran ko, minaako sako. Dainanggan nindo pagbasang-basangon an arinman sa mga saradit na ini. Sinasabihan ko kamo, an sa inang mga anghel sa langit, danay na nasa tubang kan sakong Ama sa langit. Marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, magtukaw po. Maray na aga sa inyo mga tugang. Marahay na aga man po, Father. So sa Pilipinas po, tulos pagkatapos kan fiestahan, kan pagbunyag kay Jesus, sa tong pinipintakasi ang Santo Niño. Kaya para pakanta po ang Santo Niño. Ini po sarong bantog na debosyon. Ini ang dahilan kung taano taharos ang lambang familia, almost every family, Filipino family, igwa kan imahen kan Santo Niño. Bako lang po siguro sa mga pamilya, kundi miski na ngani sa mga commercial establishments, makakahiling ka kan imahen kan Santo Niño. Bako siyang siring kabantog sa ibang mga nasyon. Inhuli po ang piyestang ini, digdi lang po pinagsiselebrar sa Pilipinas. Sa luwas po kan Pilipinas, ang mga Katoliko, dahil man po nagsiselebrar kan kafiestahan kan Santo Niño. Hutano taharani ang debosyon na ini sa tong mga puso. Tibad huli ini kan sa tong kamautan na magtalubo. Namamati ang yato na mga aki pa kita, lumbod pa sa pagtubod, lumbod pa bilang nasyon. Kami ngani kayan, sa Tagalog, marami pang ang kakainin, marami pang dakul pang maluto ang dapat na kakanon. So ano man ang katukloan na pwede niya itong maguno sa pintakasing ini? Enot, ang Diyos nag-agi sa pagkaaki. Ang Diyos nag-agi sa pagkaaki. Si Jesus naglibot sa Jerusalem, sa kataraid na banwaan, sa pagbariwas kan Diyos noon na pagkaherap. Siya nagbalik sa Jerusalem, tangani pasakitan, ipako sa krus, sagkot na magadan, asin mabuhay liwat. Alagad, bago ini nangyari, nag-agi mo na siya sa pagkaaki. Kung saan siya, naging masinunod-sunod sa iyang mga magurang. Ninhulita, pinaot po, mahal na Diyos, ang paratubos, mamundag sa sarong ordinaryong pamilya, kaya ang Diyos nag-agiman sa pagiging sarong aki. Dahil aramta na kita kabos, nag-agiman sa pagkaaki. So kaya ang Diyos, siling man, nag-agi sa pagkaaki. Ikadua, huli ka ini, dapat kitang magmakulog sa mga aki. Ang care for our children. Nagpahayag ang Diyos, bako sana sa mga pastor o sa mga hadi, kundi dawa sa mga aki. Kita, pantay-pantay. Gabos kita, igwang katanosan sa mahal na Diyos. Ang aki, iyo ang futuro, kan sa tong banwaan. Sabi nga ni kayan, ni Gat Jose Rizal, the youth is the hope of the fatherland.
Kun pabayaan ta ang mga aki, garuman sana, pinapabayaan ta ang futuro kan satuyang nasyon o kan satuyang banwaan. Kun rauton ta ang mga aki, rinaraot taman ang futuro kan satuyang nasyon o banwaan. Kaya mahalaga ang satong pagtukdo sa mga aki. Ikatulo, totoong si Jesus nagtalubo sa kadunungan, sa lawas, asin, sa biyaya. Binayayaan niya ang sayang pagkaaki, tanganing, paasanon ang krus, pasiring, sa litoktok, kan Kalbaryo. Alagad, igwa sa sayang pagkaaki, na dai niya binayaan. Binayaan niya pala ang sayang pagkaaki, tanganing paasanon ang krus, pasiring, sa litoktok, kan Kalbaryo. Alagad, igwanin sarong bagay na dai niya binayaan. Igwa sa iyang pagkaaki na dai niya binayaan. Ini ang sa iyang pagkakugos sa iyang ama. Kaya ngani po baga, ang mga huring tataramon kan satuyang kagurangnan habang siya nakapako sa krus, gabos naka-address sa iyang langit noon na ama. Father, forgive them, for they know not what they are doing. My God, why have you forsaken me? Into your hands I commend my spirit. Gabos ini sa iyang ipinanungod sa iyang ama. Buot sabihon, day nawara ang sayang pagsarig sa iyang ama. Just like a child na saro sa mga karakter nin sarong aki, iyo ang total dependence on his or her parents. Iyo ni ang satong nahihiling sa mga kaakian. Makusog ang sainang buot kung aram nindang iyaon sa katain ninda ang sainang mga magurang. Alagad, kung mariparo ninda, na mayo na sa inang katain, ang sa inang magurang, mapuon na sinang maghanap. Asin sina mahibi, kung na ininda, makugustulos, ang sa inang magurang. Siring kaini si Jesus. Minapon siya, amay nin pagkaaga, sa pagpamimi, asin pakiulay sa iyang ama. Matatapos man ang manggi na namimibi, asin nakikiulay siya sa iyang ama. Iyo ini ang hagad sa sato. Day kita mga di, kung nagihelang sana kita, o napeperwisyo nin mga problema sa buhay. Dapat na mga di kita aldaw banggi, huli taaram niyato na tunay na kusog magigikan sa nasa iya, bako sa tong sadiri. Kung matamlay ang satong buhay, kung ang satong mga gadgets, mayo nin koneksyon sa internet o signal sa mga telecom, matamlay man ang satong mga kalag, kung mayo kita nin koneksyon sa tong Diyos na makakamhan. Mga tugang, sa pagselebrar niya ito ngunyan, kan kafiestahan, kan Santo Niño, napakagayon, na paghurup-hurupan niya ito kung ano ang kahulugan kan satuyang debosyon ng Santo Niño. What is the meaning of our devotion to the Holy Child or Santo Niño? Asin kung ano ang tamang paagi na pagpahiling kan satuyang debosyon o pagkamuot sa satuyang kagurangnan. The right way how we express our devotion to the Holy Child. Arog po kan bayli na sinulog o ati-atihan itong halabira na 2 steps
forward, as in one step backward, arog man kayan dapat ang magiging paghiling niyato sa kapistahan. 2 steps forward, at tubangon niyato ang satuyang future, eksaminon ang rayo, kan satuyang naabot, asin nanabot, kan paghiling na padudumanan. Iniman, 1 step backward, ninhuli ta ini pagsaligoy sa nakaagi. Sa enot na pag-abot kan Kristyanismo sa Pilipinas kan 1521 na ipinagselebra niya to ani ka-500 na taon kang nakaaging 2021 when we celebrated the 500 years of Christianization in the Philippines. No, magirumduman ta po na base sa istorya ang enot na imahen kan Santo Niño na nakaabot sa Pilipinas, iyo itong pinagregalo ni Ferdinand Magellan kay Reyna Juana, ang agom ni Hading Humabon, kan ini po magpabunyag asinakoon ang Kristiyanong pagtubod. So as a gift, itinao kan mga frailes, misyonero, ang Santo Niño kay Reyna Juana. And that's how our devotion to the Santo Niño began. Kaya kita po minasaligoy sa dakulang pangyayaring ini sa tuyang nasyon. Nag-uugma kita, ninhuli tasaro ini sa pinakadakulang balaog ni Diyos sa tuya. Mga tugang, arog kan bailing sinulog, bakong magkasuhay ang lakdang na paabante asin paatras. Arog man kaini dapat ang satuyang buhay Kristiyano. Nag-aasenso, nagtatalubo, asin nagrarambong, alagad, nakakanood, magsaligoy, maghurup-hurup, o magpamibi para mahilig ang panunumanan sa tuyang buhay. Asin gayon, ini po para sa tuya ang kahulugan kan pagiging sarong sinodal na simbahan. May misyon, may pagkasararo, asin may partisipasyon, alagad naghihiling sa satuyang inagihan. So mga tugang, awat pamanlugod, napadagos sitang magtalubo, asin magrambong, sa tuyang pagtubod, alagad nagdadanay na umilde, asin simple, siring kan sarong aki, siring sa Santo Niño. Viva Señor Santo Niño! Pero pa kanya ito giraray ang Santo Niño. Matindog po sa pagpahayag nin pagtubod. Ako sa Diyos ang makakamhan, kaglalangkan langit asin daga, sin ki Jesu Kristo, aking bugtong niya, kaguranan ta. Pinanginang huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon Poncio Pilato, ipinako sa krus na ganda na sin ilinubog. Pinilig sa mga ganda, kanikatulong aldaw, nabuhay liwat hali sa mga
suminakat sa kalangitan. Nagtutukaw sa to, kan Diyos sa magmakakamay. Aleluman, mabalik sa paghukom sa mga buhay at sinagadan. Tutubod ako Katoliko sa parupaginan ni mga santo, sa pagpatawad din mga kasalanan, sa pagkabuhay at niglaman, sa buhay na daig kasaguran. Pinadarakan Diyos saman sa bugtong na aki sa kinaban, tanganing magin sa tuyang kaligtasan asin katuninungan. Mabibigita sa Ama na mailadawan ta ang pagkanitaw ni Kristo sa tuyang buhay, ang simbag kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Para sa mga kaaki ang nadaipa na mumundag, kamutan man lugod sinda asin akuon kan sa indang mga magurang, bilang mahalagang balaog asin tanda nin pagsarig kan kaglalang. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Para sa gabos na mga kaakian sa bilog na kinaaban, maimbod lugod sindang kamutan, galangan asin hilingon bilang paglaom sa maabot na panahon. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Para sa mga jóvenes kan sa tuyang nasyon, na maging lugod sindang malinig sa puso, sa Diyosan asin dedikado sa indang pag-adal, sa indang lugod na pahalagahan, ang pagsabuhay kan mga tunay na mga pahalagahan na mga Pilipino. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Para sa gabos ng mga katolikong magurang, at amanon lugod nindaan sa indang mga aki-arog ng pangatama ni Maria asin ni Jose kay Jesus, asin himuon lugod ninda sindang mga matanos na syudadano, asin mga maimbod na miyembros kan simbahan. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Para sa mga devotos ni Santo Niño, ang sain na lugod na devosyon maging danay na burabod ng inspirasyon na magtalobo sa pagkamuot sa Diyos asin sa kapwa. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Kagurangnan na Jesus, namutan mo ang mga kaakian, asin ang mga jóvenes, asin ikanag taon in makuring patanin duman, sama may maraot na kaisipan, narauton ang sa indang inosensya, ukulugan sinda. Tawanan mo kami nin kapurisawan para sa inda, mga kaakian asin mga jóvenes, maghingungan lagod kami para sa indang karahayan, uli sa imong na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia. Kita
Magpaibi kamo mga tugang, tanganian sako, asinan sa indong atang. Makamanlugod kan Diyos sa mga kamahan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na Ama, ako ay ning atang nadulot mi sa kamawanin sa imong aki na namundag sa Bilen, asin nagdakula sa Nazaret. Siyan sa mong kagurangnan sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imo itaas ang mga puso. initaas bina sa Magpasalamat kita sa Diyos sa tong kagurangnan. maninigo asin Totong maninigo asin dapat matano sina kaligtas sa danay asin mensansen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na mga kamahan na ding kasagkoran na sa kapiyastahan kaining sagradong misteryo anday nahiling sa iyang pagka-Diyos, nagpahiling ning hayag sa imong pagkatao, asin naninaki bago kan panahon, nagpoon mabuhay sa panahon, tanganing sa pagbangon sa iyaman sana, kan gabos na napanungkal, isulit ang gabos sa karahayan, asin ang taong nawara, pabalikon sa langit nun na kahadean. Kaya kaiba kan gabos sa mga angeles, nag-oomaw sa imo sa maugmang selebrasyon na nagrurukyaw. Sa kaitatasan, paladanan minadigdi, sa ngaran kan kagurangan, o sana sa kaitatasan. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabunin nga bos na kabanalan. Kaya ining mga atang, namibi kami, pabanala ka ng buwan kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asindogo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa lugar niyang buot, pinasaluiman sa kod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binakini asin itinaw, sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamang bos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siringman, pakapamanggi, pagkanyaman kan kalis, singiraray pagpasalamat sa imo, itinao siya mga disipulos nan sabi, mag-ako ka mga bos, asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin nanay natipan, napapabuluson para sa indo, asin para sa dakul, pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibohon nindo sa pagrundom sako.
Misteryo kan pagtubod. Kami kaining tinapay, asin Panginoon kan kali. Pagkagdan mo kagurangan, ipinapamareta niya mo. Sagod na ikamagdaton. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagadan na sin mabuhay luwat, nagdolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kali sin kaligtas sa nagapasalamat, na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahe na kaming nag-aaral, na kami nagkapakinamang kan hawak asin dugo ni Kristo, pag sararoon kan Espiritu Santo. Ginamdama kagurangnan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaaman, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mga Papa si Francisco, asin kan sa mga obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Sining man ginumduma sa iyong pagkaherak ang sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay luwat, asinan gabos na mga gadandangan, ako asin na sa liwanag kan sa imong lalaungon. Kahiray kami gabos na miibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Birhen na ina kan Diyos, San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, singgabos na santos, na kaintupa ng apagayagaya sa imo, magkanigon magin kairas kan buhay na daing kasangkoran, mag-omo asin magpamuraway sa imo siningman, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga kamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos sa galangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuon, kan Diyos nun na kaugalean, nangangahas kitang magsabi. Ngayon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatog ang kadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsirig sa langit. Ang samog kakanon sa rualdaw, itaom mo sa muyangon niya, asin patawadon mo kami sa samog mga kasala. Siring na
pinapatawad niya mo. At mga nakakasala sa muya, pare kami pagdaraan sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimbi kami kagurangnan, orasan sa maldaw niyang mga katuninongan, tanganin kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin mantiwasay sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghalat, kan maugmang paglaw masin pagnatong, kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahon na. Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa mga apostoles, katuninungan, iwinawalat ko sa Indo, sa kong katuninungan, itinatao ko sa Indo. Hari pagilingan sa maong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanin ko na siya patuninong, asin magkamurinyog, sosog sa imong kabotan, ika na namubuhay, asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay numapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarawan kamo nin katuninongan. Peace be with you. Peace be with you. Ilatag mo na to, ilatag mo. Thank you. Stay, Vitoris peccata mundi. Awi kami nin katoninongnya. Uyaan Kordero kan Diyos, si Kristo, sa tuyang hade asin para tubos na naging aki siring sa satuya. Siya ang Kordero kan Diyos na nagapara kan mga kasalan, kan kinaban, palada ng mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong, alagad magtaram kasana asinan sa kong kalag maumayan.
Mamibi kita, idoko an payo. O Diyos, samuyang Ama, kaibanin sa imong aki na namundag kibiren Maria, tabangin man kami na mabuhay, susog sa imong kabutan. Magtalubo-lugod kami sa pagtubod, paglaom asin pagkamuot, tangani na maging kaming maninigo para sa imo asin sa tao, inihinahagan mi sa ngalan ni Kristo na sumong kagurangnan. Amen. Isunod po niya ito ang pagbendisyon kan maimahin kan Santo Niño. Si Igo po diyan yung mga papabendisyonan kung pwede magdigdi po sa inutan. Darapuan sa indang mga images. Mag-maintain lang po kita ng kadikit na social distancing. Kagurangnan, ipahiling mo sa mga sa iyong pagkawansin pagkaherak, asin itaw mo sa mga sa imong kaligtasan, namutan ko mga tugang, may bigitan na makabayang kay Kristo, sa may imbo na paggamit kani mga tanda, sintabang sa pagpamibi, sa iyong pag-awansin pagkaherak, bendisyon ng lugod, nin kagurangnan, asin pagkamanalod, inin sa ino mga gamit sa pagpamibi, asin pagdibusyon, tanganin sa nanamin dindong pagkabuhay, na ikaw makaraot, kunin makatabang lugod sa kapwa, sagkod, na makamtanin ng buhay, na daing kasagkoran, uli Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Mabalik na po sa tukawan si mga may imahin. Ngunyan isusunod niya ito ang pagbendisyon sa tuyang mga kaakian. Yung mga kaakian po na inamahiro sa indang mga tukawan. Taigo po ni mga lay minister na madulog sa indo, mawirik ning agwa bendita. Prayer, a blessing of children. Lord our God, out of the speech of little children, you have fashioned a hymn of praise. Look with kindness on these children, whom the faith of the Church commends to your tender care. Your Son, born of the Virgin Mary, gladly welcomed little children. He took them in his arms, blessed them, and held them up as an example for all. We pray that you, Father, will also send your blessing on them, so that they may grow in Christian maturity, and by the power of the Holy Spirit, become Christ's witnesses in the world, spreading and defending the faith. We ask this through Christ our Lord. Amen. Amen. Music.
Tayong financial. An kagurangnan mapa sa Indo, asin sa imong espiritu. magduko kamo sa pagbendisyon. An mga kama na Diyos, danay na maglikay sa Indo, sa gabos sa karatan. Asin magkanigong magwara sa Indo, kan mga balaog, ning sayang bendisyon. Amen. Gibuhon niyang mahigos sa mga Diyos noon, natataramon, an sa Indo mga puso, tanganing danay ining mapano nin mga kaugmahan. Amen. Mantang na sabotan ang mga marahay asin matanos, kamudanay na makaabot na naglalakaw sa dalan kan mga tugon kan Diyos, asin mahimong mga paramanap, kaiba kan mga nainot ng kaimanwa. Amen. Asin bendisyonan kamo kan Diyos sa mga kamahan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Señor Santo Niño! Viva! Oro pakanyato ang mahal na Santo Niño. Marinaga po sa gabos. Marahay na agaman po, Father.